Oke Sur, hari ini kita ada unit yang trouble. Kebetulan ini kita trouble-nya itu transmisi ya. Transmisi itu cross neleng. Jadi kemarin kata drivernya gigi 45-nya bunyi grog grog grog. Tapi 1 2 3 aman. Ya nanti kita bakal coba buka dengan Mas Ares, bengkel langganan kita yang sudah MOU. Nah ini nanti kita buka dulu bagaimana keadaan dalamnya. Ya semoga nggak terlalu berat ya. Jadi nanti kita setelah dandan selesai atau perbaikan selesai langsung cus ke Jakarta. Karena ini unit tadi malam pulang harusnya langsung ke Jakarta. Muatan dari Semarang, akhirnya muatannya nggak bisa dibawa ke Jakarta. Dan ini juga nggak bisa dipok ya atau dipindahkan karena barangnya paletan, wrapping, dan susah kalau kita pindahkan, harus pakai forklift. Oke gitu guys, nanti kita lanjutkan perdandanannya.